Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khairamjari. Ngasi su mayam gi damakta nungairaba wari macha ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Ningamkhidraba Thawai. Wari asibu ibirakpana Jina Thoudam. Wari asi mayam gi maphamda khudol tamjari mayam punna taminarasi. Thoibi amadi magi masanupi hentoiga pochei thangjinduna lei. Masanupa henbasu magi huiga koichen chenduna sanaraga lei. Henthoi gari mathak adadagi pot ama thangdaraduna mamada yenglaga hairi. Ima, aikhoi sida adum leiradoiro? Leiradoini. Ado ima, aikhoi pabunga ibokadi laoidro. Ngasigidi laaroi. Hayeng ayung nganta lakani haibani. Nabokto hospital chani haibaduda napado adum lehoraba. Oh, ado ima, aidi yumse ihei heinade. Yengbadasu isada kaino khara phawe. Ahanba lakpaduda tawrini. Sum leiragadi kaisu tawrida. Wahai asi hairaga makhoina tawriba thabak adu makha jathai. Hauji aikhoina khangle thoibigi imong asi yum hongakpani haibase. Henthoini yum asi hainade hairibasigi maramdi yum asi hek yengbada akiba amadi poi. Yum asigi nak yetasu uwa marang kaina hawi. Hek yengbada isuksui. Aduna henthoina hainaroi hairibani. Posai singasi imungda pusila aduna henthoina mamada hairi. Ima, aigi kaase karomdo oidoino. Aigi kaado phajana loisilurage tawbane. Nangina mathakta oiro aikhoina makhada oirage. Napa napa henbadi napa bung laktriba phawba aiga leiminarage. Aduna chalo nangi kaado loisinjauro. Hoi ima. Wahai asi hairage henthoi mana leigadaba ka aduda changai. Ka ase pangsau su saude pangpikpikpa ka sunate. Henthoi na pamba haibadu thoi. Henthoi phamung phanung loisiladuna ka asida leiramba upu adugi manakta sangsinduna magi mapi marol ada mafam chana hapchili. Mana asum hapchinbada upu adudagi photo ama thengnarami. Photo aduda yauriba adusu nupini. Photo adu paikhallaga masindasu tablapna solei. Kanano sina yum sida hana leiramba miyoidi jalane. Wahai asi hairaga photo adu kaisu thawa sadana upu manungdu tamna amuk langsili. Thabuk pumna makloiraduna magi ka aduda leiriba thongnau adudagi henbana sanaribada yenglei. Henbagi mamangda nupi ama lepaga henbada munna yenglaga leiba aduda henthoidu nupi se kanano haina munna yenglei. Henbadu koichen chenduna nupi adudagi phawdoktuna amuk cheli. Asumna nupi asidagi phawdok phawjin sanaba matau asida henthoidi angakpa haibadu oikre. Mana khalambana lepiba nupi se mini haina leibani adubu henbada udaba maong amada phawdok phawjin sanaba asida angakpa haibadu oikre. Henthoidu thintharuba tawdana mapan tamna thoglei. Mapanda sanaduna lehoba henba leiramdabaduda Henba! Wahai asi hairaga nak yetasu kuyeng yengi. Makhoina leiriba yum nakandagi makhoigi huina khongakpa asi taraduna. Henthoi thintharuba tawda tariba makhol adomlomda lai. Adubu ure. Henbana ikoi koiba pukhi mapal amagi manakta leptuna leiribado. Pukhi asi tharo thambal sumarang kaina hawi. Pukhi manak asidana akangba u pambi amasu hawi. U aduda munna yenglaga leiriba adugi manaktamna changsilai. Mapanu pabu pamkhali aduga. Nang sida kanana chalo haige. Pukhi sida ta khotana tawradi kanana noba nang kanduisa. Asumna khon kalapna hairakpani. Henba ase chahi manga mukta ngairi aduga henthoi asina chahi 15 ni. Masena asumna khon kalakpaduda henba maseda yenglaga. Ichena somda sanause hairaga aingonda amuk tainariye. Henbagi wahai asida henthoidu ingangakna henbada yenglaga hairei. Kanana sida chase hariba? Ha. Kutuga iga sanaraga leiringaida chiche nangna somda sanause hairaga ai pure. Aduga sigi upambi asida nangdi asung kakhatki. Aidi kaba ngamdabagi nang yengini asida.
Wahai asi hairaga u akangba pambi aduda makut thilli aduga wa makhasu adum tari. Ado chiche u da kagi ba nangshida leiramise kamaina tawrino. Henthoi maupa nupana hairiba wa asi khumde mafam asi karino madi leire haiba khangi. Henthoi angang oijarabasu yamna singba angangni aduna mafam asida kuina leirabadi afaba kaisu oiroi haina mayum tamna makhong khongkap adu launa thanglaga lai. Sumang maton yorakpada mamana machin maupada hairi. Kai salugi noi anibo ngasaidagi kaubasu amata khumaktine. Ima henbagi boldo asomda kausilubagi lokthubani. Oh chango imungda imana ikhoigai sanaba haidana chak thongba loirabani. Ngasai hotel dagi leirakhiba pakora aduga oina sanaba. Wahai asi hairaga henthoina pamliba henbada mamana lawi aduga imungda changba hawi. Henthoi di masa asa charangna duna lei. Mamada su haujik thokiba wa amata tamlamde maramdi maupabu sanasi law haina kauribada mani haibaduda soidana mamana nganglani khanbagi losilami. Matamna asum haukibana numita silami. Thoibidi sakhumda sak thongduna lei magi manaktana henbadu sanaduna lei. Asomdana henthoidu wakhal charangna duna lei. Masindasu tablapna solei. Ngasai ina ugiba nupidubu kana hoidujano. Mafam sidadi aikhoi yum ganaknaba yum amata tabasu ude. Aduga matau karamna aikhoi yumda karigi laiba. Aduga henbana matau karamna mafamda leiramiba. Wahang singasi mathanta kuhang hangjari. Henthoi da tobong khangde wakhal charangna duna leiringai. Magi thongada kanano khangdaba mi amana thong adu kanna thilei. Henthoi su henba oiraboi khanduna. Henba kaino nang toidubo thong do londabane adum chango. Wahai asi hairakpaduda thilamliba thong ada chaplep khirami. Henthoi su hoini maini karimata haidabaduda thong adom lomda munna yengi. Asumna yenglaga leiringai asida ikhang khangaudana magi thong ada khanghang hang tore. Henthoi su khangaduna ima. Wahai asi hairaga mamit adu ishinduna makhut aniduna manakong adu mensali. Ngayhak tumina lei henthoi ado karimata hairaktraba aduda mamit adu tapna pangthurei. Adubu magi thong adudagi masam yamna sanglaba phimu setpa mamai amata udana mamit lang trick langba amana septha yenglaga leiramba aduda henthoi du kapai. Pakhatna mama tanaba kanna lauri. Ima Thoibi su sak loibagi masanupi bu kauba tholakpani adubu yumyai ka yorakpada masanupina kanna laurakpa adu taraduna masanupigi manaktamna chensilli. Masanupi adubu konsinduna kaidawrage se imala e base kaisum tawrese kaidawrage nangbo. Wahai asi hairaga masanupi bu konsinbi. Henthoi su kapna thong adom lomda onthorakpani adubu hamu phimu setpi nupi ada mamit lang trick lang ba makai adum yengami. Henthoi su kapladuna makhutu thong lomda thilli aduga to ada le ima ada le to ayuna yengaga le ima. Thoibi su masana makhut thilli ba adom lomda yengthori adubu magi mamitadi kanamata ude aduna masabu thimjin birei. Yarisi kem tawroi ima leisidi. Wahai asi haina masanupi adugi mananganda nanthabi. Ngaihaktangi matungdadi thong manakta leiramba phimu setpi ado mafam khangdana mangkhirami. Thoibi su masanupi bu puthora aduna chakhumda changai. Chakhum hek yorakpaga henbadu amuk leiramde. Maning thong su hangduna leirami. Thoibi du masanupa leiramdaba aduda maning thong aduda leptuna masabu koyeng yengai. Amamba marak aduda angang amana sanabagi khongji makhol adu tarei. Khongji makhol tarakpa aduda thoibi du masanupa oiraboi khanduna masabu kauri. Henba nangbu amamba marak asida mapanda thoktuna amuk sanaribadubu karigino. Imungda yam thuna changao lao aduna tadi nang phuba soiroi ko. Wahai asida kana amatana pakhum pirakte. Taramba khongji makhol adusu taraamde. Asumna tawrakpa asida thoibida makhutta pairiba phone adu mai thaladuna amamba marak aduda masanupabu thiba thoglei.
Asomdana Henthoi du Matanta lehawi. Mamagi makhol taraktaba aduda Henthoi du maning thong adonglomda onsinduna mamabu kauri. Ima! Ima! Kaida lege! Asomna thong manak adudadi jangsin-dabida mamabu kauduna lay. Naag yat sinba thungna yum adugi akoibada mina chenbagi makhol taraami. Khuzin nasu phaklang aduda goro-goro kholai. Henthoi du kaurambadagi chaplepi aduga tamina amuk lay. Ngaihak laybaga amuk yam ningamdana hihik lauba makai ting tharaga amuk kapai. Henthoi du matin tapna yosili pakhat pe henmanbana mazinda sor honbagi makhol adu phauba kanna holai. Yumyai karomdagi mamana Henthoi bu kaurakpa adu tari. Henthoi! Henthoi! Henthoi du mamana kauba adu taraduna chakhumdagi tholakduna Yumyai ka adorumda lai. Yumyai ka adu hek yausilakpaga khonjel ado Henthoi na leiba ka adomlomda amuk tari. Henthoi du magi ka tamna amuk changlei. Magi ka hek yaurakpaga magi phamung mathakta nupi ama hihik laukhai makuruta sinduna leiriba nupi adu urei. Henthoi ingangak na yengi aduga nupi adugi manakta tapna changsilai. Nupi aduda yengaga nang kanano sida matau karamna leiramibano. Wahai si tabada kaplamba nupi adu chap lepkhirami. Henthoi su asigumba matau asida ingangak na yenglei. Nupi ada phamung aduda phuk hawgolei. Henthoi su khangaduna maning halaga khudi thijinduna tai. Lepamba nupi ado mangak adu khanglei leithorei. Henthoi ado mamit mana laukthorei. Nupi asigi phibamsi aduki madik soi. Mananggal adom lomdana mamai adu leiraga yengakpani. Mamit ani dusu langtrik langkai. Henthoi gi manak tamna paisilei. Henthoi su Ima! Somda masanupa thiduna leiriba thoibi. Masanupi na asumna laurakpa aduda chatlambadu chaplepi aduga amuk kaurakpra haiduna tumina lei. Adubu Henthoi di amurak kauramba adudagi makhol amuk hana takhidrei. Thoibi su kaisu khandana henbabu koithi thirei. Asum lakpada ngasai henbana chatlamba u pambi akangba hauba pukhida tharo thambal satpa mafam adu yausilaklei. U pambi adugi marumda khongji makhol adu tarakpa aduda Thoibi du mana pairaiba phone adugi maidu kapsali. Adubu masanupana lumduna leiriba adu urei. Thoibi du sauraduna masanupagi manakta jangsinduna masanupa adugi makhut paiduna chingthorei. Aduga nang kanana mafam asida chatlu haige ha kanana sida chatlu haige ba. Wahai asi hairaga masanupa bu pamkhatpi. Masanupa aduna mamada onsinduna Ima ichane ekhoi ahum ki kulabi sanari natro ichadi ki ku phongabo ima. Thoibi do masagi wahai asida kanagi isano ha kanagi isano ba nungdang sida kanal nang wanda ki kulabi sano haige nang asoi angam tho kanal nang bukan bidawrige. Wahai asi hairaga masanupa bu pamkhatuna mayum tamna lai. Maning thong aduda changaktuna maning thong adu chena lonsili. Onthorakpada masanupi lehauba adu leiramdaba aduda masanupi bu kauduna yumyai ka adomlomda lai. Henthoi gi kada makhoi gi hui aduna khongbagi makhol adu taraduna masanupi gi kada changi. Ka adudadi kanasu leiramde. Hui aduda yenglei hui aduna yum mathak aduda yenglaga khongliba aduda Thoibi da yum mathak da yenglei adubu ure. Saijinda masanupi na akiba saklon ama lauduna mangonda mamit kuptaba makai yenglibadu urei. Thoibi do mamit laukthokduna masagi phibam adubu munna yengi. Henbadu masigi asigumba mataw asida makhol thokpa makai kapai. Henthoi di makhol thokna amuksu noi. Amuksu yam ningamdana hihik laukai kapai. Thoibi ada masagi ka adudagi tholakduna masanupi adugi ka do thonglon sili. Mana thonglon sili bagi maram asidi masabu thokkidanabani. Thong asi lonsil haudaba tarabadi Thoibi na Henthoi bu phabagi matikti natte. Thoibi magi nupada phone tausili. Ring phana yam kuina chatlaba matungda phone ada paikhalei. Phone paikhalakbaga Thoibi na Yambo Henthoi du kainum tawkhre. Ai ithanta yumsida ai tabom ma khangdri ambo. Kaidaroge kari tawnoba yawroge ba. Yambo maibira ama puduna lao. Nongal khrabadi afaba kaisu oiraroi. Asumna hairaga kanna amuk laurei. Manungda thonglon sinduna leiriba Henthoi do
thong adu hangto haibagi matagum kanna kanna thilei madu pumnamak thoi-thoi-basu phone adudagi taribani thoibi du ikhang khanghaudana phone adu kakhirami thoi-thoi-basu phone aduda thangjinduna hello hello thoibi tabro nangbo hello hello thoi-thoi-badu asumna magi nupi aduna ikhang khanghaudana tawrakpa asida leibam khangdraduna thengabasu thengna makhoigi lekai adudagi maibi amagi manakta laklami maibi adudi chahi miyai challabana mafam aduda chase haiba yaramde thoi-thoi-bana haisaba nonjaba tawbadagi miyai challabi aduna maibi amagi yum amabu taglei thoi-thoi-badu taglei maibi adugi mayum yaurakpada pung 10 tarami tumna himnaba matam oibana thoi-thoi-badu sumangda leptuna maibi adubu kauri ima maibi maibi adu sutaraduna sumangda tholei ipa pakhatba makhai sumang matonda leptuna leiriba nupa aduda yenglaga hai nupa masa kaidawre thenglaba asida nama aigi nakta lakpadi kari leirabage thoi-thoi-ba adu maibi aduda magi nupina tawrakpa hairakpa wahaising adu amata chithadana tamlami maibi adu su yabiraduna lai khurumbada sangadaba potlamsing adu loina hapchiladuna thoibi hoina leiba mafamdu tamna lai mafam adu yoksilakpada pung 12 tadawgi tawraga leirami thoi-thoi-ba adu garidagi kumthari maibi adu su kumthari yumjau thong adu londuna leiramba aduda thoi-thoi-bana thong adu thilladuna thoibi tabro nangbo yambung lae thong se mukta hango wahai asi haina thong adu thilli maibi thambal adudi yumsi hek ubada khangle masinda kari no khangdaba khara sonduna masada nan thasei aduga thoi-thoi-bada onsinduna hai nupa masa thong du thinduna leibana kari mata kanaroi thong ado namkhayo amaibina hairakpagi matong ina thong ado namkhairami aduga imungda changa aduna nak yeta koyeng yengi henthoi leiba ka adom lomda makhol khara tarakpadagi amaibi amadi thoi-thoi-bada makhol taraiba adom lom tamna changlei henthoi thoibi gi mathakta leiduna thoibi bu mangak sammetuna leiriba adu urei thoi-thoi-bada chensin ge tawi amaibi aduna hai nupa masa magi manakta changsin gano wahai asida thoi-thoi-bada chaplepi masa nupa na nakal amada kaptuna leiriba aduda changsinduna pamkhatpi henthoi su amaibi lakpagi sahung khangladuna amaibi da mamit kha yengai aduga henthoi na leramba ka du tamna sanchaduna chensin khirami thoibi su magi nupa ubaduda mabukningda haraujari adubu maleng otpadi yaramde thoi-thoi-badu thoibi gi manakta changsinduna tuduna leiriba thoibi bu hugatpi amaibi thambalna thoi-thoi-bada onsinduna hairi nupa masa ising asengba amata aigi nakta puro nasa nupi asida changliba se tinmu laimu nate taibang migi thawai ni aduga nakhoina ising sopa chatpa matamda nakhoida aki ba thodok khara tholakani mado nakhoina kiba yade ko amaibina hairakpagi matong inna thoi-thoi-ba amadi thoibidu warabasu wana tharo thambal satpa mafam adu tamna lai masanupa adusu mathanda thanamba yadabana makhoi ahum pulap lakminai mafam adu yauraduna thoi-thoi-bana ising asengba adu soi thoibina masanupa henbabu pamduna phone adudagi mai adu kapi ubambi akangba adudagi ikhang khangaudana thauri amatari thoibigi mangak samda yesinduna thoibi bu mathak tamna chingkhatki thoibi su masanupa adubu leimaida thadarami aduga mangak samda yesinduna leiriba thauri aduda paiduna sor honba ngamaktabadagi makhongada phiring kauri thoi-thoi-ba su asokpa ising du thamaduna magi nupi bu sidana ba haiduna makhong adubu paiduna inkhatpi thoi-thoi-bana asuna taropa asida thoibi da sor honbadi khari yarami karam nadi thauri asi u asida kaduna lokthok-lugani aduna thoibi amadi thoi-thoi-ba ada chatpa yaramde thoi-thoi-ba su masanupa da yengduna isa thoiba tu pabung na so ami ba ising do ngasai pabung ga lakminaba bubok adu da piru su salo hen badu mama amadi mapana tawriba mataw aduda munna yengjerami chahi nawriba angang asina mache gi damakta mapabung na soklamliba ising ase puduna mayum tamna chilei mayum yoramdai asida ikhang khangaudana muksuk muba ama mamangda lepei hen basu selambada chap lepi aduga muksuk muba aduda munna yengi amuba adudi
Henbana yenga khudingi asum wangkhatkirami. Henbadu maning tapna halli amuba adusu henbagi manaktamna changsilei. Henba mabokna tumamdai da libi khiba wari ama ningsinglei. Mabokna asumna hairi. Ishu Thawai, nangna ahingda mapanga thongninga adi nathanna ta thokpa yade ko. Nathanda thoaba muksuk muba lai amana nangbu sarage haiduna ne tholakadoini. Lai ado nanga thengnaba tarabadi nang chenba yade adum lepaga leigadaba. Ado bubo lai ado kamaina tawge? Lai ado muksuk mui mamit ado langthik langi magi mamai do kana amattana yengba ngamde. Yengliba khudingi ma do asum wangkhatkidoini. Adugi lai do mamingna lai mu kawi. Ado bubo lai ado uraga chenba yadido kaigino? Lai adugi matungda lai aphaba ama ine. Lai aphaba adugi mamingna lai ngau kawi. Ma tholaktriba phawba namit nana do chejet ushinduna leigadaba. Ma nabo hek thola aba haujiki phattaba lai do mangkidoini. Wahai sing ase na hauna na ningsingai. Henbado maning hallaga chatlambadagi chaplepi aduga mabokna hairambagi matung inda mamit mana adu chejet ushinduna leikhirami. Ngaktang ushilaba matungda mamit ado pangthori. Adubu laimu adudi leiramde. Laingau aduna mangkhibadudi henba urami. Angang oibagi ngihak tumina leptuna lei. Mayum lomda masina kana laubudu taraduna ising adu puduna amaibi thambalgi manakta changlei aduga bubo se pabungna pirakpane. Wahai asi hairaga ising adu pi. Amaibi thambalsu angang asigi matau asida nungsiba ama poi adubu thintharuba tawdana lai khurumbada changadaba potlamsing ado suna lauthokduna lai khurumba hawi. Henbadu sakhumlomda changaktuna sagai mathakta thamliba thang adu lauthadawgi tawi adubu madi angang oibana sagai ni hena wangbagi thang ado lauthaba ngamlamde. Manakta leiba phal adu lonsinaduna phal adu da kakhatuna thang adubu lautharami. Leirang mathakta leiriba maikhet adu paisinduna mama mapana leiba manaktamna chelei. Somdana thoithoiba adu magi nupibu asum thangatuna leibadu ngamlamde. Adubu ngamdrabasu ngamnaba magi nupibu makhut aduna asum thangatpirami. Asumna tawringai asida laptakna khongji makhol tarakba aduda thoithoibada masanupa amuk hana makhoigi manakta lakle haibadu khangai. Henbasu khongji aduga amamba marak aduda la aduna mapagi mamangda leplare aduga pabung aini imagi thari kalthanaba haiduna tu thangpure. Wahai asi hairaga thangado mapabungda ulami. Aduga u akangba pambi aduda changsinduna haiboi haitaboy u aduda kakhatli. Thoithoibasu piktuk pikraba wakhan bukhanba ngamdriba maron phawba suboi sudabai ngangba masanupa asina thanga puraga mama bu kannaba haiduna uthak asida kariba aduda mapabung adu kablei. Kayadi nungsikre awaba marak asida masabu mathada chetna koningbagi ihul amalai. Asumna henbana uthak aduda kaduna mama da yetliba thori ada makhut masa aduna lenba hawi. Ngaihak lebaga thori ada talei. Thoithoibana thoibi adubu leibak makha aduda hifanduna mangak samda yesinduna leiriba thori adubu lauthokpi. Thoibi su lokhu khuduna hawalei. Thoithoibasu uthakta leikhiba masanupa asibu lauthabiduna mathada konsinduna hihik laukhai kapthoksei. Asomdana amaibi thambal aduna mamit chejet ushinduna makhut aduda kaino khara sonduna henthoida kamsali. Henthoidu maibigi adugumba matau asida khangba ngamdraduna mapalomda chinthoke tawi. Thoithoiba amadi thoibisu yoksila aduna amaibi adugi mateng pangsilei. Amaibi adu wa kanna nganglei. Hai nangna chendi tawribado kaisu oiroi. Nangna kaisu khangjadaba angang aduda changlaga nangi kanaba kaisu phangloi. Aduna law aigi mang asida phamu law aduga nangi apambado niru law. Tanja ase nong su kanna haidare nong mami su kanna khai nakan yet sinba thongna nong lai nungsi su kanna silei. Henthoida tongliba lai ada amai bina kanbana henbana tengthare aduga akiba amagi khonjenda eibu lairam lenda tilhalo eibu lairam lenda tilhalo
Taibang pala sida. Ay isa kay lay mapamde. Ay isa kay lay mapamde. Wahay asi hairaga tengtharaga kapai. Amai bisu thawai asina hairakpagi matong inna taibang pala sida laidanaba machinda lairon solei. Henthoi gi masa asidagi amuba ama thokibadu thoibi amadi thoithoi basu urei. Sakpham kairaba akibagi masak oiraba thawai ado masagi asengba sakpham adu ulei. Aduki matik phajai thawai ase sakta suda sabalda changdamningai leite. Taaduna lairiba henthoi-da amuktang yenglamaga thawai ado mangkhirami. Thawai adu hek mangkhibaga taramba nong adusu lepkhirami. Sitlamba nong lei nuksit adusu mafam khangdana mangkhirami. Amaibi thambal adusu ushilamba mamit ado tapna pangthore. Ngasaidagi warubagi sor ama sangna hondore aduga. Napa masa nasa nupi se kashu tawroi. Aduna phamungda thangjinbiduna amukta pothahalo. Thoi basu masa nupi bu phamungda thangatbiduna pothahalami aduga yumyai kada thogle. Amaibi amadi magi nupi thoibiga phamaga wari sanaduna leirami. Masa nupasu mamagi tampakta tumkhirami. Amaibi na thoibi matai manauda yengdaga haire. Nupa masa nakhoi bu yum asigi maramda hana karimata khangdabrane. Ima aikhoi di yum asigi maramda di karimata khangjadre. Adubu yum ase chahi kaya leirakte haibadi khange. Yum asibu kaidobo yauge ima. Wari ase aduki matik sangi ima wibema. Yum ase asumna tawramba yum nate. Ima maibi matam asisu yamna thengle. Aduna mafam asida pothabiro. Hayeng sak zaraga nasana yum yobo phawba thinjage. Amaibi adusu wabaga hoi hairaduna thoibida onsilei aduga ima wibema. Hayeng imana yum asigi maramda amata si thada tamge imaugi mafamda. Haujikti thengle noisu waramani imasu ware. Hoi ima nasagi kada hangoiba amata yauda pothanaba tawbiru lao. Nasafam thajaramage ima. Wahai asi hairaga thoibida magi kada changhaktuna amaibi na tumnaba phammada thabirami. Amaibi thambala dusu ahing asima potharami. Matam asisu haukhiduna thoibi nganna haugatuna mau amagi loishinbam thokpa phasana loishili aduga amaibi na chanaba haiduna chak thongba hore. Amaibi amadi thoi basu chakhum aduda phamduna lei. Thoibi su chak thongna Ima yam asigi maramda nasa aikhoida liba yadabra. Yaye yum ase asun maina toramba nate. Maha phattaba amana masigi phibam se yauhankhibani. Thoibidu yang khangningbagi matau amada amaibi aduda yengai amaibi adusu thoibida yenglaga hairei. Ibema yum asida masak matauda watraba saong sabanda ningthiba nupi ama leirami. Magi masin manause moi ani khakta poi. Mabung adudi nupi thirami. Masak matau phajabi adugi mamingna ningolei kawe. Mama khoi lekai amadagi khomai kauba nupa masa amaga achetpa mari thanami. Noma makhoi ani unarami ningoleina. Ta khomai ai se mama haibado oire. Aduna ibu nakhoi gi yumda pusinaba tawbiyo. Lekai gi minok maisa haiba ama leibanina. Ibani ki marisa soidana khangakani. Maru aina aigi yumgi mikei khangjingaida aibu nangi nayumda pusinaba tawbiyo. Wahai asida khomaida ningolei pusinba pamlamde adugi mathaktasu makhoi anidi yeksu thoami. Ningolei na mama haibado oidore haibanina nophe tawraga haire. Phare haujikti aigi nang amadi taibang phorokjiba isa adugi lepatare. Aduna hore nungdang pung 10 tarakpagi adoida ningole nakhoi gi yumna kanda leiba pukhi mapanda ai nangbu tholok pangairamki nangsu aigi naktamna lao. Ningole su wahai asida harauraduna hoi hairei. Ta khomai aibu punsigi thadokpiganu ko. Wahai asi hairaga ningolei da khomai da konsili aduga ngaihak leibaga ningolei su mayumda hala aduna yam harauna leirami. Numit taramdai adaida ningoleina manam mada laknarami asupna hairami.
Inama, ahidi horen chen khradabani ko. Ahi leitena ga warano. Nawalapada ai leiramdraba. Chen gre adum khango. Kaino ne haisibo. Isan sibu aikhoi mayam hundoga chatpa tarabrane. Chen do bunu pa do bu kanano. Aigi bu kaino. Ta khomai natana. Aigi bu kana leitana. Wahai asi hairaga manamada kupaknaga tharaga nokminai. Matam khara hausan khiduna pung tara tarakpagi adwaida ningol leido. Khomaina hairakpagi matung ina thogla ami. Mana asum lakpada khomaina pukhi mapanda hoba. U pambi adugi manakta leptuna. Ningol lei bungai ribado. Ningol lei na urei. Ningol lei harau harau sangsinduna. Ta khomai ai lai. Chatna batorase. Ningol lei. Nang saurano. Ai nangbu lobang amdo mantre. Thawai isa sadana hairapa mataw asida ningol lei ado. Khomai da tingak yengduna lei. Khomai suwa makha tare. Nangga iga yeksu thokpanina. Aikhoi gi imungna nangbu kaisu pamoy. Aduna nangsu hayengwai. Leibada su nungairoi. Aduna nang aina taba ama. Wahai asi haiba loitringaida ningol lei na thasilei. Ibuk nungdap mitam liba. Angang asina kamdauba. Ningol lei. Angang to mangan krasi. Angang dugi maramna nang ai sigi phibam sifawbada yahulak libane. Khomai gi wa aduda ningol lei sauraduna khupakna khomai gi mamai da thare aduga mapi pirang cheladuna makhon tanik hairak lami. Sa nang bu miro. Nupi oi bi khaya gi masabu soaga. Ai nang lobang amoy haiba wahai se tabada. Karamba labi na khangduna leba ngamgadawrige. Aduga kaisu khangjadaba angang siba nangna. Ai ngasidi nangi nagun chapchana khangi. Nangbu thazarubana aigi phibam ase si yoreibane. Aigi isadi mama ama oina aina yokani. Adubu nangdi aina lemna khak tharoi. Wahai asi hairaga chatpa hawi. Khomai su asawbana thamatladuna ningol lei na ilaiba phi aduda makhut ani changduna yalai. Ningol lei mangak samda yesenduna makhut ani duna yesaliba phi adubu lauthoknaba tawi. Sor thabet honduna leibak makhada longna haidarakduna ningol lei du khomai da yang wana yenglei. Khomai akoi da koyeng yenglaga chaitup ama paiduna ningol lei mabukta safu kanna kalami. Ningol lei sumachindagi I kaya thoglami. Khomai ningol lei manakta jangsinduna. Ai nang bunuk sikhiba nathe. Nangi fajabada ngauruba kalauba. Aigi oiningdubagi masi pumnamak ase aina loina sinkhibane. Haujikti aigi apamba pumnamak loina thunge. Thungjiba haibabu nang hatabada mangaire. Nangni yamna nungsijaba nacha aduga lairam lenda chaloko. Wahai asi hairaga ningol lei aduda mana yalakpa phi aduna mangak samda yesenduna u pambi aduda ki khatlaga thanami. Ningol lei aroiba mikup aduda khomaida ningamdaba miyeng ama yenglamaga thawai thakirami. Asumna hairaga amaibi ado mapi pirang chela ibado taithoi. Thoibi suwa kaya hangli. Adudi ima khomai haibada hojik phawba hinglibra. Ningol lei siraba matung kaina thangda ningol lei gi mana police taktuna kaisum sangda chahi kaya leirami. Adubu masana tawjarubagi matung inna mahak ado punsi nungsangna leiramde. Adudi ima lam ase yumsu yamna tarami hai. Aduga hojikna amata tadrisi kaigino. Ningol lei gi thawai do ningamdana sikhibanina lairam lenda tinba ngamdabadagi laikai asida tamnaba kaya mi kaya toina sijilakpa. Asumna toina tholakpadagi laikai ase thado aga loina chanakribani. Aduga nacha nupina leiriba ka asisu ningol leina leiramba kani. Asumna hairaga thoibada onsilai aduga ibungo nangbu aigi inakta lakhalakpa miyai chalabi amaibi ado madusu lam asidagini. Maadi ningol legi maramda pumnamak loina khangbani. Asumna hainaringai henbadu sakhumda changaktuna ima chak lame. Loidore isa se ngarang chak chadana tumkhibani aduna chak yam lamamani
Aduna imane phat phat loisilage. Isu nupa buboki nakta lao. Hen basu sang sindona amai bi thambal gi tampak ta phamdei aduga. Bubo, aikhoi ise kaisu tawaroi-dro. Tawraroi ye. Sidagi di mama hoi noi mayam se nungai na leiragadabani. Bubok na yum sida leiramba aphattaba khaido loina puraga satkhragadabani. Wahai asida kaisu khangjadaba henbado wakhal tabagumna nokphet tawri. Henthoi su wakhal tara aduna chakhumlomda changai. Amai bi thambalna henthoi ubaduda khudakta jantar ama saduna sibirami. Namit asidagi thoibigi imungada nungai yaifaba oikhirami.